Iñiqmasiykuna, yachasqaykichispis hina kay Adviento nisqa p'unchaykunapiqa askha runakunawanmi tarikunchis. Chaymi kunan riqsirisunchis kay runakunata. Ñawpaqtan riqsinanchis kashan kay profeta Isaías nisqata. Pin karqan pay? Paymi paqarimurqan haqay siglo 8 nisqallapiraq. Chaymi kasqa karan huch'uyllaraq kashaspa paytaqa Dios waqasqa karan, ashwantaraq Diosninchismanta Taytanchismanta willamunanpaq. Paymi qelqasqa karan huk hatunkaray mayt'uta, kay 67 capítulo nisqa mayt'utas pay qelqarisqa karan. Chaypin nishawanchis, chaypin tarinchis ashwan niwanchis Isaías aqnata, Kusikuychis, Diosninchis hamushan qankuna rayku, paymi ancha munakuq Diosqa nispa ya yacharichiwanchis. Chaymantapas kay Adviento nisqa p'unchaykunapiqa yuyallanchistaq huk hatunkaray profetata, Juan Bautista nisqa sutiyuqta. Paypaq taytanmi ashwan karqan Zacarías, mamantaq karqan Isabel, riki? Paymi kay Lucas, Evangelio Lucas nisqapi tarinchis paypaq imayna hamusqanta, imayna paqarimusqanta. Chaypin yacharinchis ashwan kay Juan Bautista nisqa munayta Diosninchismanta willamurqan. Sunqukichista t'ikrariychis, hamushaña Diosninchis, chayamushaña Diosninchis nispayá payqa runakunaman willamurqan. Chaytan yacharichiwanchis kay profeta Juan Bautista nisqapas, wayqe panaykuna. Chaymantapas yachallanchistaq kay Adviento nisqa p'unchaypiqa qhawallanchistaq kay hatunkaray huk munay runata, José nisqa sutiyuqta. Pay karqan ashwan Virgen mamanchispaq qosan, riki? Kay Diosninchispaq taytan karqan kay José nisqa sutiyuq. Chaymantapas kay Navidad nisqa p'unchaykunapiqa ashwan yuyallanchistaqa wayqe panaykuna Virgen María mamanchista. Paytan munayta qhawarillanchistaq, imaynasus payqa ashwan huch'iyninmantapacha kallarantaq Diosninchispaq waqasqan. Chaymi paytaqa ángel rimaykurqan, riki? Ángel Gabriel nisqan, María, kusirikuy, Diosninchismi qanta qhawaykusunki, ancha allintaraq Diospaq maman kananpaq, nispa rimaykurqan. Chaykunatan wayqe panaykuna kay Navidad nisqa p'unchaykunapi qhawarinchis. Tawa runakunata, tawa runakuna ñuqanchista puririysiwanchis kay Adviento nisqa raymichay p'unchaykunapi. Chaynaqa yacharinchis kay Isaías nisqamanta, chaymantapas qhawallanchistaq kay San Juan Bautista nisqata, chaymantapas rikunchis San José hinallataq Virgen María mamanchista. Chay runakunayá ñuqanchista munayta puririysiwanchis kay Adviento nisqa raymichay p'unchaykunapi, wayqe panaykuna. Chaykunatan yacharinanchis. Chayna kaqtinqa, qankunapaqyá kachun huk hatunkaray napaykuy llapa llakichispaq, munayta Diosninchis Taytanchis saminchasunkichis tukuy imimana ruwayniykichispi. Noqawanqa huk kutinkamaña.